Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anyat imbaga na barok ay nawaw. Amok kano ti agnagan iti Samuel Abaldado. Ay nawaw. Ay, nagloko day dyan nga ibingan. Labid at talaga ay nawaw. Asino day di Samuel? Tata Malyong. Ni kadi angkel ko Samuel, pakabsat ni Mamak. Ay nawaw. Ay, ipagkakatakin ni Munray, di maipapankin ni Sir Samuel. Tata Malyong. Munray, ay nawaw, jay, kwa. Ay, ni Panyag. Hello, ay nawaw. Hello, Malyong. Sa dino ti ayan mo? Adaak dito'y balay Panyag. Isi ka, ayan mo, ay nawaw. Agpasentro ak no madamdama. At no kayat mo, umay kayo kani Monray ta intay mangan iti restaurant. Ay katuan ay nawaw. Sige, tay bagak no sa dino ti pangurayak kada kayo, Malyong. Okay nga rod, Panyag. Jay ba't Panyag? Saan ang mauawatan? Ay nawaw. Apoy ay ibing. No kwa, baunan nak na umay ditaw. Madamdama, pagawidan nak madan. Yak mo't mauawatan day Jay Panyag no nagduma. Ay nawaw. Agawid ka nga rod manan, ibing. Ay katun tay nawagan nak mo't nga rod ni Panyag. Tarumwar ka no manan. Awan ka no ti kadwa ni Sir Samuel. Mala, agan anos ka ibing. Ikan kanto iti kwarta may nawaw. Sige nga raw, mapanakaw. Yak kumapay kaya ti agawid nga may aptomot kayag ni Panyag. Ay nawaw. Ay Malyong, Ha? mapanakon ko nak. Awan, sige ibing, agan anos ka. Ay, well, basta para kan ka. Ay, sige, Ha? para kan ni Monray. Na? Ay, sige papanakaw. Ay nawaw. Mapan ka nga rodon na. Nakamatider ka matlata di tanayan tirinaw ibing. At ang nalipatam aya. Ay, awan mo kita. Ha? Sige na road, papanakaw. Ha? Ingat, Malyong! Adan ti jaski aklipatra. Nagkagapuan naman nga tan. Ay, di nakpaila kasarita na ita. Tungpagaw. Klipatra. Nagkapuam. Nabanlog ako? Ha? Gusto ko lang magpahinga. Ay, sungbatan pa iti saludsod ka. Nagkapuam ko na. Asino man ay tikinasinnarak mo. Asino pa ba? Di yung mga customer natin. Ano ka ba? Sigurado ka, a customer tikinasinnarak mo? Oo nga, Rod. Babae, wano lalakay. Ay, babae? Na, Ay, nako! Magsiselos ka na naman na wala sa lugar. anong wala sa lugar? Balay ikaw to'y pagnanaadam. Dakal ti pakibiyangakin ka. Tamakipagnanaad ka kanya. Excuse me, oy! Dahil sa akin, iso a pinapintas ni Sir Rocco itong bahay. Hindi mo bahay ito, oy? Bahay ni Sir Rocco? Bahay ko. Kaulitig niya ako. Kana ka. Mismo akana ka. Iso ano anya ti kukuha na. Kukuha mo na. Hay! Bahala ka sa buhay mo. O sige, pagusto ko ng agilan. Ay, pagod talaga ako. Na. Agilan na ako. Na. Maamwak lang at sa madingar aramitin day ta babae. Talaga ang makaraman kanya. Kung hindi kita mapapaklon sa magandang wagas, papaklonin kita sa pinartakan na wagas. Dagito'y tinorder ko akan ng Monray. Tama ka pasaya at iti boses dagito'y ataraom. Akyaman nak, Nana Panyang. Ay nawaw. Mayat dagita. Tapasig a healthy foods. Maraw, mangan kanta na.
mayat na kita healthy. Wan nga rod. Basta ninanapan niyang timangtad iti kanag. Pasig a healthy foods ti pakpakan na kanyak. Ay, nawaw. Nadungo nga min ni Panyang barok. Mala, mangantayon. Ay na, di mo pa'y lamabalin ti uminom iti nalami Wan na. Nirwamak matan alokwarm tin inumak. Mala, mangantayo nga ro din anay. Narugya ko. Ay, mabisin tayo na inawaw. Anaya, siguro, mabalin kong ti agsubling ag trabaho ijay bar. Ngamin, mayatan ti boses ko. Kuna ti doktor mo, saan pa'y laang, taamangan lumabagnat ka. Anaya, Pag ginanaang pa'y anaimbag ti boses mo, okay? kailiw ko ti agkantamanan. Anaya, kaya't dakpay nga ta ti sigud abos ko ijay bar. Wan, di ka madanagan. Makauray day tamon rin. Di mo pa'y laaboswan ti boses mo, wan? Tanggadam anaimbag. Sige no kasta tibilin mo. Natulnugak mo takanayon kan ka, Anaya. Agyamanak mo rin. Ay, nawaw. Sinong batan ni Apo Diyos ti kararag tayo mo ni Re? Pero, ay na, rimwarmot laangan ti boses mo. Ay, nawaw. Wan, tatamalyong. Iso na lang, takas lang nagbaliw matan ti boses ko. Ay, nawaw. Sana bahalin na. Di uray anya pa ya boses ti Romual. Pinapatag, adan boses mo, Monre. Ay, nawaw. Tatamalyong. Okay. Pinadas mo ang tinagkanta, Monre. Wan, tatamalyong. Ngam apay nga tajak matan makatrimulo anaimbag. Ha? Tremolaw? Di ka di panagalualon di boses mo ti kayat mo asaway? Wan, tatamalyong. Ay, nawaw. Let me try! Ganyan. Kasday? Gagangay na lang siguro, amon re. Angam siya nabaling. Bye-bye amon day ta tremolaw. Tinapatag. Adan boses mo. Saan ka nakaslagar arasaas lang nagsasaw? I know, I said that I was living. Ay, nawaw nga! Dakal ti karbengak iti dayja a kwarta roko. Iso apang nga asim, tadi naksitaran akasta. Nangaramatang nga ron iti kwarta, Ariela. Kasapulan ka di talaga nga ipakaamok amin nga ramidagkan ka. Tanya nga ron ti kayat mo. Ha? Ag kanya-kanyatan? Ha? Nagbalbaliw ka nga minan, Ariela. Saan ka met asigot akasta? Napudot ti ulok. Manipod nagsugal ka, nagbalbaliw ka. Saan ka pa yun na matatao dito yung mansyon? Oh, Adun tinaksaya kwarta ta, Ariela. No nagsasaro nun ti pan nakaabak mo, isardeng munti ang sugal. pakaragsakak ti aramidak roko. Iso adi naklapdan, kan maysa, kwartak ti isugsugal ko. Kwarta ta, Ariela. No agsasaw ka, kaslawan na pulos ti share ko iti kwarta nga ornong ta. Ha? Saan nga amin na kwarta takit aggap-gapo iti negosyo na panawan day dilawisito? Talagamat akasta, saan aya? Di kunam. Yung tapno ibagakin ka, Ariel. At damat ti diskartek iti kwarta, adi mo amo. Anya ti kayat mo asawen. At nakadijak amo nga aramidam. Isublikin ka ti saludsod mo itay kanyak, Ariel. Kasapulan ka di nga ipakaamok amin nga aramidakan ka. Anya. Kasta ti kayat mo, saan ka ti? Rumwarak! Sige! Tarumwarak mo't nga ron! Siyakat ti padpadasan nan. Mami,
problema? Dayjay man aro ko! Oh, apay. Nagapa kayo ka ni Mang Rocco? Ha! Di kayat na. Jack pakibiyangan ti anyaman ngar aramidan na. Ha! No kasta ti kayat na. Sige! I will do all my likes and he will do also what he wants to be. Ha! Mami, mabalin ka di. Di kay umaning lista seryoso ti saritaan tayo. Ha! Day tamot ti Jack kayat nga ugalim, Angeli. Apay kaya alaptan na kiti kayat kong aramidan? Mas mayabkas kong arod ti marikriknak no aging lisak. Apay ay apakibiyangam amin ultimo pa naging lisko. Kababain nga rod, Mami. I don't mind no anyaman ti sawan ti tao kanyak. Ha? We have all the freedom to speak any language what we like. Mami, isardan yung tikotse. Dumsaga kon. Oh, kunak man no sumurot ka iti papanak. Saanan? Mapanaklangan iti balay ti gayam ko. Okay, it's up to you. Kwartak man, Mami. Oh, basta agsao ka mat, Angeli. Kuwarta lati bagbagam. Di kay agdanag. Tano bumaknangak. Agbayad akto, Mami. Ano sampay laang timaited ko? Tani, ada pangaramatak iti kuwarta. Kasano nga rod, panyang, ay nawaw. Numapalin, jak kaya ti agilimod kin ni Monray. Dayjay tumot nga iwing. Naigalis man ti dilanan. Naibaga na ti may papankin ni Sir Samuel. At damdamag ni Monray kanyak, panyang, ay nawaw. Ala, tinasayaat. Ikuyog tanto ni Monre itayan ni Sir Samuel. Sige, panyang. Sa bagay, mapagtalkan ni Monray, panyang. Manong palbiling dayjay. Mabiling tiyaw awir ka, ay nawaw. Wen, amok dayta, malyong. Angam, bilinum tupay dayjay nga ibing Tanan na dan natingiwat na. Kaslan na lustay da tornilyo na daduma, ay nawaw. O sige, kasaritak to, malyong. Madam Mariela, mabalin ti agswel daw, ay nawaw. Awan cash ko ita. Ay nawaw, manuabulan ang akas na ti bagbagayo, madam. Kano nga nagsweldo ak, Madam Mariela, ay nawaw. Ni Rocco, ti pangibagaam. Kinawaw? Pasensya ka pailaan. Tani, ado ti paggasto sa kita. Ala. Panawan nak dito yan. Ni Rocco pailaan ti mangted iti sweldom, malyong. Ni Ariela ti pangibagamit ti sweldo, malyaw. Ay nawaw, pagbalinundak mo't aragaday. Numapanak kin ni Madam Mariela, baonan nakyan ka. Ita, baonan nakmet kin kwa na. Asino aya talaga ti asit kakada kayaw, Rokaw? Ni nga rod Ariela. Ay nawaw, apay aya arigatin nyo nga itid ti sweldaw. Kat nagbasit lang aruday na Basta ni Ariela ti pangalamit ti sweldo. Na, Rokaw! Roko talaga na ita, Rokaw. Bagkalag siya na, ay, pagkawan na kapaw. Ay, nawaw. Diyak mo, taramida ka. Noar arigin, baryada lang ti swildok ni tao. Ano? Hindi na pa'y maitid may. Ay, nawaw. Hindak man lang agbuyan iti telebisyon. Ag si kawilak agbuyan iti tibay. Ay, kanayon ama dildil iti swildaw. Agtrabaho mo no kay kayat ka, tapno quits. Ala, sumarakan, Monre. Anya ti aramidan tayo dito Nanapan niyang. Ha? Ni Uncle Samuel? Ala, umasidag tayo iti ayan na, Barok. Nanapan niyang. Apay nga adda dito ni Uncle ko Samuel. Wen,
Ngamin, awan ti sabali ang mga sikasok ng kuana. Iso nga inyag mi ditoy. Uncle, ha? Anya ka no, nana? Diyak maawatan. Agwa, imbalikas na tinagan mo. Munre, kunana. Ha? Ha? Kumusta ka kano, kunana? Nasaya at mutlata, Uncle Samuel. Ay, agmano ak gayam, Uncle. Makabalikas mo't gayam basitan ni Uncle ko, nana. Wen, kandak kailan tinagbaliwan ti bagina. Saan akas idi at dapay la iji mansyon anak kaidalaang iti kama na. Wan nga rod, nana. Kan, limok magpayan. Wen, barok. Ay, sabay la kumaa. Tagtultulo yan ti panagimbag na angkel mo, barok. Mala, kasarsaritan pa'y laang na angkel mo, Samuel, ha? Inak mangisagana iti kanan tayo, barok. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hanapan niyang, apay asan ani mama ti mga sikaso kini Uncle Samuel. Agwa. Di na ngamin masango, barok. Kabsat ni mamak ni Uncle ko. Iso kumaat ti mga sikaso. Saan mo mat nga asawa? Wano kabagyan? Ngam apay asikat ti mga asikaso ken kuana. Wen, takayat ko atulungan ni angkel mo, barok. Makumikum unay ni mamam. Sa bagay. Kaslawan ngamin pakibiyangan ni mama kadagit ti kabagyan na. Ha? Sakto pa yung anak na. Sana pagan ano? Pinapanaw nakpay jay mansyon. Iso nga giyaman na kada kayo Nanapan niyang. Tada kayo amang tultulong kada kami. Nakasingsingpat kayo unay. Awan anyaman na, barok. Basit la abaan nagdayta. Di kayo madanagan, nanapan niyang. Diyak to'y bagbaga kada mama. Nga da dito ni Uncle ko Samuel. Promise, nana. Basta noan niya tibilin datatang kanana panyangkan ka mo, Ray. Tung palam na tanuan. Wala anaya. Promise. Diyak ibagbagay ti oray asino ti may papankin ni Uncle ko Samuel. Wan, tapara mo't lang iti siguridad ni Uncle mo ti kastingar aramidan danana panyang. Nakasingsingpat ni Nana Panyang, anaya. Siguro, nukas ken kuana ti kinasingpat ni mama. Naragrag sa kakpay kuma. Malagip ko kit di manon ni papak. Kailiw kun ti arakop na. Idi si bibiyag pay ni papa. Kanayon nak nga rakupan. Kanayon nak nga istoryaan. Kanayon nakapagkantaan idi. Pagkantaan nak. Hinton kuhan. Palpalakpakan nak. Ni papak ti number 1 fan ko. Anaya. Manre. Ngam. Pinanawan nakmat ngaminan. Ana, sana bali tadaak dito amang ipatpatagkan ka, Manre. Siya, ni tatang, kanina na panyang. Adu kami amang ipatpatagkan ka. Thank you talaga kini Lord. Taimpaay na kayo kanyak. Kamrunaan kan ka, anaya.
si katinakariknak itinagpaydo maapamatag. Thank you for loving me, Anaya. And please, promise not to leave me. I promise, Monray. Mamanjilay, tangay awan da Madam Ariela ken Rokaw. Si kanti pagpakadaak ay nawaw. Papanamanan, awan ti maibaon dito yung mansyon. Agbakasyon nakpailaang, Ay, Mamanjilay. bakasyon ka la, bakasyon. Ay, Amo mat ngawan ka relyebong ababaunan? ay, Panaw ka pala, panaw? ay nawaw. Agsubli ak tumot laang. Nung itid yun ti sweltok, Ma'am Angeli, ay nawaw. Isu nga ron nagtrabaho at tapno adda kwartak, ngam di yung itidin ti sweltok. Eh, tsaka mo, no kaano ngagsweldo ak ay nawaw. Saan asyak ti pangibagam iti dayta? Taawan pakibiyangak dita. Ay, kat maibagalang matama Manjili ay nawaw. Ay kwa, pakibagayon tokin ni Madam Ariela tagbakasyon nakpailaan. Tiksan naktulaan no adan sweldo, tagsubliak adagaw siya ay nawaw. Di ka pumanaw, takasaritak ni Mami. Kasaritan pa nga muna Manjili. Awagan dagtaw no kasanaw. Anya? Sige Manjili mapanakon. Ulitek, no adan tayo sweldo. Just call me and I will come as soon as possible. Nawaw Nasaya at met no pimana wenday jay amalyong. Anya? Nga Mami, asino nga ti maibaon dito yung mansyon no awanan ti babaonan tayo? Ado, ti mabalin amaala dita. Mami, Talaga nga inggagarak ti sana pa nagsweldo ni Malyong. Tapno mapilitanen apumanaw diti mansyon. kaano nga ron ang mga anak kayo iti kasukat na, Mami? Ha, ni amigak. Excuse me, iha. Sung batak di itiawag ko. Hello, amiga. Why did you... Pasuron at talaga ti kasto eh. Awanan ti maibaon dito yung mansyon. Sapay siyak lang ti mabatbati dito eh. Ay, makapasuron at talaga. Super busy ni Mami Angeli. Iso nga ultimo babawnan kat dinan masango nga si Kasway. Makapasuron ti kasto abiyag. May santi ayan ti atensyon ni Mami. Iti sugalan lapan ti ayan ti imatang na. Yung di ka matanakan. Sakti makamong agsapol iti babaunan tayo, Angeli. Ha? So relax. Di ka nagaborito, okay? Sakti makamo. Agsapol ak iti babaunan para ken ka, Angeli. Di mo ibaybayan. Ta sa anak nga agbyag no awan ti babaunan, Mang Rocco. Ano? Titira ako sa mansyon ninyo sa Rocco? Juan Cleopatra. Mayat ka. Ay, oo, Ay, gustong-gusto ko, sa Rocco. Makauma ang tumira dito sa bundok. Root kan kay kayo lamang. At saka hayop di makitkitak dito. At saka, isang unggoy. Unggoy? Oo! Totoo naman. Parang unggoy si Baliko. Malaala. Huston, Cleopatra. Mga namangag na ka ni ulitag ko. Ala, agsagana ka nga ron. Tagasaritak ni ulitag ko. Ngamne, kadag ito'y pailang agnahit kay di mansyon ha. Kabayatan ti pa nagsapsapol mi iti babaunan. Siga paila ti agpaay kas babaunan iti mansyon. Ano? Babaunan? Wen, di kagdanag, tatulungan ka kadag iti trabaho. Awan pa'y nga minti kasukat agad ipimanaw a babaunan mi. Iso asikapay lae. Dayta akat no, okay lang kan ka, Cleopatra. Sige ipagpagapukan ka sa Rocco. Apay nga ipanaw mo ni Cleopatra. Kana kan. Asino nga yan, tikan-kanwak ditan.
Ang sublinto matlang ditoy na makasapol kami ni Tipapaunan ulit. Ay, sumurot akmit ah. Ulit no pumanaw ka dito. Sino nga iti mga sikaso ka dagiti mula? Kwa. Ay, madanagan nakanakan. Ang mga no asawahan da ni Cleopatra ijay syudad. Ikamadanagan ulit agbalik. Tabantayak ni Cleopatra. Ay, sigurado ka. Pantaya man na imbag ka na ka. Ay, di mo itulok ngagpaaram iti sa balay. Para kanyak lang ni Cleopatra ka na ka. Wen, taanag mo na yan. Ay, wanak nga may ni Cleopatra. Iso nga isublim tumit lang. Ah, Matungpal, ulitan. Tatang, saan kayo ngaminan nga agsubli ijay mansyon? Talaga adya ko nagsubli jay no di da itiswil daw kay nawaw. Uray itid dati swelduyo, saan kayo nga agsubli ijay? Pangaasiyo, tatang. Kay nawaw. Agina na kayo kit din. Dito'y kayo latan balay. Tapno adakad kadwa ni Monray dito'y. Ay, sabagay. Awan mo't kit din tirasyon nagtrabaho ak ijay. Tawan mo't tantaw awer ko ijay mansyon. Sutlaing ta. Ay, nawaw. Taan niya, tatang. Ay, nawaw. No pumanaw ak ijay mansyon, sigurado wasaan ako na makasubli ijay. Anya pa lang amin ti sublan nyo ijay, tatang. Ay, nawaw. Kasanan, nagsubli ni Monri ijay. Ija kun makadwa. Tatang, pinapanaw dan ni Monray ijay mansyon. Imposible ang mapasamak ti bagbagayo. Saan dan apagan ano ni Monray ijay mansyon? Agtali na eden dito'y balay. Sa bagay mo't kay di ay nawaw. Mala. Angam, ay nawaw. Alaak pa ati sanda ngayon to da sweldo kiti sok magmamano a bulat. Saanen, taamangan no pagsasawan da kayo laeng. Mabalin ko ida nga idrom iti kasdyan nga. Ay natatang saanen. Taamangan no nakarkaro ariribok ti mapasama. Ay, nawaw. Sige. Nagtungarod agpakadaan na imbaga. Ken alaak dagiti kagawa kiti mansyon. Sige, da kayo ti makaamu tatang. Kasari tayo itinasaya at ti amo yun. Tapno maawatan da kayo. Angel, iso ni Cleopatra. Iso pa lang di kadwa tayo dito yung mansyon. Cleopatra, iso ni Angel. Suman, Hello, ma'am? Naimbag nga oras mo? Anya mo ti tsura na iti ababain? Naka-mini skirt kan nag-atidog dagiti kukuna? Nagpuskol pa iti make-up na? Amo ka din ni mami ti may papan iti daytoy? jak pa'y nakasarita ni Mami. Takanayon ba't ngawan dito yung mansyon? Ibagampay nga muna ka ni mami ti may papan iti daytoy. Tapanag ko nak. Saan akayat ni mami ti naarjod? Ababaon na. Hindi yata ako gusto ng syuman mo, Sir Rocco. Ay, masakit ang tingin niya sa akin. Pasensya mo ni Angelique Cleopatra. Talaga kas ti kinatao na. Ay, naku! Ang mga nagkontra kami. Hindi yata ako makapagbayag dito'y, Sir Rocco. Hoy! Aldawan! Awan pa'y tinaluto! Look at ang daytoy! Cleopatra! Ano ka ba naman, Ma'am Angeli? Disturbo ka, hindi pa naturog. Naglaing ka? Umun-una pa'y ang makariing ti amom ngam si ka? Ay, pasensya ka na, Ma'am. Napuyata na kasi. Awan pa'y la tinaluto ang makan? Aldawan? Ginagkababawnan? Ay, oo na! Nalabas ka naman! Huwag mo naman akong bugkawan, ah! Oo na! Magluto na ako! Nagbayag matan ti mangilukat iti gate.
Hoy! Lokatan nyo ti gate! Angeli! Rocco! Oh. Oh. Nagkinag... Ha? Sino day ta a babae? Sige, ipasok mo na ang kotse mo, madam. Ha? Sino ka? Sapay saan asumong batilo ka a babae? Isarakon ti kotse. Sa kunto kasarita day ta a babae. No asino man day ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awanan bain at talaga dayjay aroko? Nangala iti babaunan? Adi naman lain pakadamot nga imo na kanyak? Nangala iti babaunan? Ngam atiw nakpayan, tanagpuskol ti make-up mo. Nagaatid dagiti kukom. Kan, nagkiting ta imal-al a short pant mo. Apay ha? Ada plano mamanggargari iti asawak ha? Ha? Ala! Pumanaw ka itamat laeng, tadyak kayat, amakita ti panagrup-rupam. Ha? Oh, anya pa'y lati araramidam. Ingka irubuaten dagiti gargaret mo, tapumanaw kan. Diyak kasapulan tinaarjod ababaunan. Lalaki ti kayat ko ababaunan, saan kat ababae? Naawatam? Sino nga taday tayo? Nagrigat gaya matalaga ti awan, babaunan na, taawan ti maibaon. Wan! Umayan! Napanan man ngaminan aya, dagiti kabalay ko. Nembag nga orasyon, Madam Mariela, ay nawaw. Ay nawaw. Pasensya no si mrekaklatan itigay. Kan nakalukak mat ngamin tigay iyo, Madam. Anya? Nalipatan nyo ngayon laktigay iyo, Madam, ay nawaw. Anyat masapul mo. Pimanaw kan? Apay akon disubli kapay laeng? Mangala akon iti kasukat mo malyong jak kayaten tilakay ababaunan. Ay ikwa, o may kwalain dagiti kagawak, Madam Mariela, ay nawaw. Ola! Sumrek ka! Diyaman ak, Madam, ay nawaw. Agawaam. Agyaman ka, tadyak imbasura dagiti kawes mo. Ay kwa, Madam, agbakasyonak pa'y laeng, ay nawaw. Agikat kakit din. Aginanakan, lakay kan malyong. Agsubli ako Saanan? Jay, hay. Mangala akon niti kasukat mo. Saan kon akasapulan ti serbisyo? Ay, nawaw. Kano imay katap no alaam ti sweldong? Awanan. Inquits kon kadagiti ado basol mo kanya. Awanan ti utang ko ken kamalyong. Quits tan. Naawatam? Ay, nawaw. Sige. Di ka madanagan, Madam Mariela. Kukuha mong ti sweldok iti sumagmamano abulan. Idulin mo. Taiso pa nga ibaknang mo, Madam Mariela. Takakaasi ka mo't piman. Ang mga no pumobre ka. Numakisayan ti kwartam. Ay, nawaw. Anya? Kakaasi ka nga minunay, Madam Mariela. Iswadi ka madanagan. Jak pilitan niya alaan ti sweldok. Ay, nawaw. Kukwam lang. Ukupam ti sweldok, Madam. Ay, nawaw. Akin, ang mga no kasapulan nyo pa'y dagiti kagawaak. Dagiti kawis ka.
sapatos kanda dumapay, madam. Tay martilyo, tay ragade, mabalin nyo nga ilako dagijay, madam. Tay imbagla apang nayon nyo itisweldok adiyo inted. Tapno, Mangin insulto ka kadi malyong. ay saan, madam, in-insultuen kaya matay. Alo! Ingkay robuatan dagiti kagawaam. Na. Tanodyak makapagtapal. Puurak dagijay. Darasam! Basol mo dahito Mang Rocco. Kasla ka nga minsig siguro ang nangala iti babaunan. Kunamlan asino ka nga desisyon. Angeli, Si kakit di ko maati rumbang aungtan ni Mami. para kan ka ti inaramid ko, Angeli. Anya? Diyak ngamin kahit amarigatan ka dito yung mansyon. Kaya't kumutlang nga dati ibaon mo. Ay nagtala ka man Mang Rocco. Saan asyak ti pambar mo? Siyak ti kayat mo nga ipasubukan ni Mami. Hindi, saan akas tati kaya't ko asawa? Ay basta! Aklo na mga minti basol mo ah. Aklo na mga agpakalaing ka dito yung mansyon. Alukuyem ni Monray, tapno ituloy na ti panagadal na kabagis. Kasta talaga tararamida kabagis. Ngam nadlaw ko akas laawanan iti panunot na ti agadal. Panya, apay kano? Tsaka mo, dominador. Panyang amwem no anya ti rason. Ti kayan ayat na ti makitak arason. Ti kayat na. Agtrabaho. Tapno makaurnong iti pagkasarda, iti nobya na. Dapat patag ti adal para ken kuana. Ubing pa ni Monray. Day tangarod kat. Ngam, madlaw ngamin nga agayat launay iti nobya na. Mabuta nga mga no panawan wano isukat to ni Anaya. Pagbagaam panyang. Nasaysayat matlaang no makaadal ni Monray. Day tamat nga ron ti pampanunutak kabagis. Tauray no kasya ti kinatao na. Nalaing ni Monray. Isu nga ro da pagbagaam. Kat no kasapulan na pagsinaen tayo pa'y laida iti nobya nga. Tapno may pamaysa na ti panagatal na. Aramidon tayo, kabagis. Anya, Day talag ti amo kapamuspusan. Kasaritan to itinasaya ti nobya na, panyang. Day talaang ti may paga. Kasano nga ta ngaya may payo ko ti kasapulan ti pamilyak to. No sa anak mo't ngagtrabaho. Sandak mo't palubusan ngagtrabaho, tatamalyong. Ay nawaw, tanggadem pa ito operasyon mo, abarok. Narika, timabig na. Kaanon to ngaya makaurnungak iti kwarta. Kasano ngaya may kasar ko ti ayatak. No sa anak mo't ngagtrabaho. Ay nawaw, di ka kadiagganat, Monray. Amangan no sana makauray ni Anaya. Kat isukat na kiti sa bali. Amangan no dagaram kan kuana. Kat aklunan nan. Ay nawaw, apay ko mga aklunan na ngay. Kat agda ka nga ro din anobyo na. Ay nawaw, Tatamalyong. agiskwila ka ki day baraw. Ha? Apay nga min nakastoy ti gasgasat ko. Tatamalyong. Ay, Pinagsardang nak ngamin ni Mama Edi nga giskwela. Palpasan na. Kabilan na. Idikwan. Pinapanaw na ki Mansion. Kakaasi akmat. Tatamalyong. ay nawaw. Saan ka akakaasya, Monray? Nasaysaya ating tikas jay. Di papanaw mo ni Mansyon. Alilain da kamo ilaijay, ay nawaw. Kat edi nagsakitak. Di nakpay sinarungkaran ni Mama. Kasla sa anak nga anak. Ay nawaw. Nataymat nga mihinan ni Papa. Ay nawaw. Mala, di kan agladingit, barok, wen?
Saan abale? Siya konti ibilang mo nga amam, wen? Takas la anak kamatan, barok. Tata Malyong, Agpada kami mo't anasingpot iti day di papam, monrey. Tilaing nagdumaan may baknang ni papam. Idinto ta siya kat nakurapay laing ay nawaw. tata, Ibilang na ko niya amam, wen? Bayam, tay sa pulan kanto iti may kadwa nga inamuan. Ay nawaw. ha? Kasano tata? Ay nawaw. Mga sawa akto, tapno adan to ibilang mo amay kadwa nga inam. Pilyek to, tay nakasingsingpot a babae. Tay amuna ka nga ipatid. Ibilang na nga ro din amay kadwa nga amam Ta isa pulan ka iti inam, tapno complete family. Ay nawaw. Anya? Ay nawaw. Ay kwa, kaya't ka na pagkatawain mo, Ray. Kung nagkadilaing na yay. Ngam, anya tamaw. Kamangan no pumod nun tao. Ay nawaw. Ay na. Sigalaangan ka mo ka makaalukoy ka ni Monre Anaya. Kinasarita min kan ni Malyong. Di na kanupay mat kayat tiyag eskwela. Nana pa niya. Sika ngamin ti pampanunutan na balasang ko. Madanagan nga mga nusan ka ang makauray kat isukat munto. No talaga adi na kayat. Di tayo mabalin apilitan, Nana pa niya. Ngam Anaya sayang titawin. Masapul nga agadal ta kaasimet. Di tayo amo ti mabalin ang mapasama kiti masungad nga aldaw. Nana, Saan mo ta mabalin? Asikan to ti mangbiyag kan kwa na inton agasawa kayon. Saan ka di? Di kanto nga tamauma, balasang ko. Ang mga nagbalin tula ang abag ni Monrikan ka. Diyak pulos pinanunot day tanana pa niya. Ngamin, saan apilit nga ayat tinariknak para kini Monray? Iso apang nga asiyo ko manana. Didak ko mapagduaduan. Pasensya ka ni tinaibagak, balasang ko. Kat inkarit iti bagit. Nga isuntula ang ti ayatak nga uray anyapay ti mapaspasang. Pasensya mo ni nanamapan niya ang anak ko. Ta-concern lang amin kini Monray. Mapasalak lang aming tatang. No ar-arigan. Dakdakal ket di kumapay ti karbangan nyo amang isakit kini Monray. Tada kayo tinangay aywan kan kwa na manipod ubing. Ngam apay ani nanapan niyang tikas la makakaadda amang isaksakit kini Monray. Ay nawaw. Napatagmot nga minin may Monray kini nanamapan niya ang Anaya. Iso ang maawatam latan, wen? Aklo nagtatang. Medyo nasair tirik nak itinaibaga ni nanapan niyang kanya. Ar-aramidak mati amin nakabaulak. Tapno maipanagnag ko lang ang tikinapudnok kini Monray. Ngam apay akas la pagduaduan nak ni nanapan niya. Malalala. Aw-awatam latan ni nanamapan niya ang anak ko. Tamaas siyang ngamin kini Monray. Di mo ikan iti mati kay papanan tinaibaganakan ka anak ko. Ay nawaw. Di tayo mabali na pilitin ni Monray. Na talaga adinan kaya tag-eskwela, tatang. Ngam apay akas la pilitan launay ni nanapan niya. Anak ko. Mala, ay nawaw. Lipati mo ang tinaibagana. Pasensya mo ni nanamapan niya ang wine. Panangisakit la siguro, tikas niya nga aramidin na. Anaya, adda ka di problema? Itay pa'y ngamin na di ka matagtagare. Anya ti parikot mo, Anaya. Awan ni Monray. Sorry, Anaya ha. Saan ka pa'y matulungan ngagtrabaho? Tadinak mat palubusan ni Tata Malyong.
Isa na palikot ay ta kanya, Monre. Uray saan ka ngagtrabaho iti agnanayon. Ayos lang ang kanya. Apay nga rod analiday ka. Madlaw nga da problema. Awan. Medyo nasakit lang ang ti ulo. Ala, umay ka tayo lutak ti ulom, anaya. Agan anos ka ha. Tanunan anayon ti panagimbag ko. Tulungan kanton nagtrabaho. Pasensya kan ha. Kayat kan ngay kalaysa. Ngumawan pa'y nga minurnong ko. Tsakmat kayat asikat yung gastos. Para iti panagkasarta. Nupatpat gandak ko man ni mama. Sa anak siguro nga agrigat akastoy. Kun nalabit. Ijay mansyon ti ayanta. No nasingpat ni mama. Kayat ka ngayam amok ni mamak, anaya. Dumtan to day ta ka nito, Monre. Wen, anaya. Basta ha. Pagpakpakasya. Di nakisuksukat. Ngamin, lab na lab ka. Katsi ka lang ti inspirasyon ko magbibiyag. I love you. I love you too, Monre. Anaya, mabalin ka di? Mabalinti? Anya, Monre. Mabalin ka di ti agkidawkan ka? Oh, anya day ta, Monre. Ibagam Mabainak. Amangan no guraan nak. Saan? Alan, ibagam no anya day ta. Mabalin ka di nga agkan ka, anaya? Kwa? Saan gayam, anaya? Sorry mabitlaang tayo nakagtimpla iti gatas nga inumam. Mabitlaang, anaya? Allah, apayakas di tinaibagak kini, anaya. Kababayin pa ikit din kan kwa na. Allah, amangan mo guraan nak. Amangan mo ibagana abastusak. Amangan mo karugit na kun ni anaya. Allah, anyamot ngaminan. Apay ngamin atila may ibagbagak matan kini anaya. Kababain talaga. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anaya, mabalinta ka diti agsarita. Rabiin, Monre. Apay adi ka pa'y na matulong. Kwa, anaya? Sana ka makaturog? Gapo iti na ibagak itay malamkan ka? Sorry Jack na puutan dyan na isawang ko. Anya na isawang mo, Monre. Tingay. Diyay na ibagak na agkan ka? Ay na, ayos lang ang kanyak data, Monre. Saan mo apakabasulan data? Ha? Saan nakakaungat? Wano kagura, anaya? Saan? Api ko maakagura ka. Agyaman nak anaya Kunak no kagura nak. Monre. Sorry Sorry. Jak manan napuutan ti panangarakop ko kan ka. Si Kakit Iman. Umay ka man. Ha? Inarakop nak, anaya? Apay, di mo kayat, Monre? Kwa. Kayat ko, anaya. Saan mo tagidaksan no arakupan ka? Saan? Basta't di pa naging nayat ta, di pa naging narakot ta, Monre. Nagmayat tirik nak amarakop, anaya. I love you. I love you too, Monre.
Apay akas laburido ka, Malyong. Ay nawaw. Un nga rod panyang. Maburyongak di ti balay. Awan maramid. Maikawa at awan ti maaramid dito balay ay nawaw. Rumwarak ano bigat. Ni, papanam, Ay inak man nagsapul iti trabaho. Ay nawaw. di mat imbaga ni anaya ken kaadikan agtrabaho, Malyong. Agsake ti sakak no awan aramida at panyang ay nawaw. Kayat ko nagtrabaho. Anya kumaatrabaho ti aplayam ngay. Kumporme di na. Basta nadalo sa trabaho ay nawaw. Diyak kayat ti maikan di ti balay panyak. Amangan noong tanak ti anak mo. Saan mo siguro? Maawatan nagdianak ko ay nawaw. Uray helper iti truck di tana. Wino dispatcher. Ay wino konduktor. Ay wino janitor no isaw. Sirkat, bastag sweldo ay nawaw. Saan agapaw tadan trabaho di anak ko kat agdip-dipin darak na tangkin ko na. Ay yakmat kayat ati kasta ay nawaw. Napigsaak pa'y mat kayat. Kita ti muscle ko. Nagdadakal na. Kita panyang. Kabailak pa itag trabaho kay tayo nawaw. Amang ano ang damom apangisirkan kanyak panyang. Kwa. Sige, bayam. Kasaritak to ti kabsat ko. Patsek ang matulungan na kaday chay. Ha? Alaman nga rod panyang ay nawaw. Mamamok mo't lang hindi magbaga makabsag mo. Ay nawaw. Pagamamuan kay to, Malyo. Nasaya, tragsubli ka mo't ladagaw, Cleopatra. Grabe naman pala ang ugali nilang idimansyon. Ha? Apay, Cleopatra. Ang sasuwapang nila? Suwapang yung mag-ina, uy. Grabe, gayam sila. Apay, anyat inaramid kaking ka. Sinupladaan nila ako, baliko. Kaslada siguro ang mangibabaon kanya. Hindi ko maanusan, tiag na at ijay. Di ka ngaminin pumanaw dito, uy. Mayak mo tibiyag mo dito, ikan. Di ka pulos agtrabaho. Oo nga. Amok day ta, baliko. Akala ko kasi magsisenyorita ako sa mansyon. Hindi naman pala. Kung hindi ako nakapagtapal, baka pinungot-pungot ko yung mag-ina na iyon. Masuron ako talaga. Mala, bye-bye amaw. Sa anay nga isuda ti pakais-istrisap. Ikuhanan mo nga ako ng nyog, baliko. Gusto ko uminom ng tubog ng nyog. Sige. Mabit lang. Taumuli Cleopatra. Ay nawaw. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kastamat kan ka, kabsat. Ay nawaw. Si kagayam ti kabsat ni Panyang. Puliwa talaga tinataer ka na pintas Saan mat, kabsat? Kabsat. Kwa nga main. Kaya't ko ti agtrabaho. Anya trabaho ti kayat mo, kabsat? Ura niya ditan kabsat. Basta nadalo sa trabaho ay nawaw. Adumat kita ti kabailak nga aramidin kay kabsat. Dishwasher. Kayat mo, kabsat? Ay uwan kabsat ay nawaw. Ura niya trabaho ko na may. Basta nadalaos. Okay nga, Rod. Mabit lang nga takasaritak ti kabsat ko. Ikuyog ka iti pangisarkakan ka, kabsat Malyong. Kapag pada da ito iti papapanan tayo a restaurant, Panyang. Dahil puro organic tila ako da ay nawaw. Branch na kanuday to'y, Malyong. Kasta aya, Panyang. Ay, mo ti kabsat mo ti akin kukwa. Gayam na. Kaya, ay nawaw.
Kamao dyan na, andan trabaho panyang. Kay kabaalam ti trabahom dito'y malyaw. Naglaka ay nawaw. Kabailak ka. Siyak pa iti kunam. Dishwasher lang matay nawaw. Wen angem diretso ti panagugas mo dito'y. Tado ti customer. Sana mauawanan iti customer dito'y. Ay nawaw. Unya raw. Ado pa iti agpipila yarwaraw. Wen malyaw. Kaya't dangamin ti putahe dito'y. Ay wala. Ay nawaw. Organic foods ko naman. Katno day tati sapsapulan dagiti tattao itan panyang. Dagiti organic amakmakan ay nawaw. Wen malyaw. Agad kaano ka nga rod amang ruging agtrabaho. Inton bigat ka noon panyang. Ay nawaw. Nagtrabaho mo't gaya mo ni Tata Malyong, anaya? Wan ka nung arod. Diyak ko mapalubusan. Ang alaman laangan. Sana bale, tanalagan matla ka no ti trabaho na. Kaya't ko kumamot ti agtrabaho. Saan pa'y amabalin mo, Ray? Di mat nagsaritaan tanti may papan iti day taabanag. Agbiro kak mo't iti sana narigat at trabaho. Tapno sana ka mabignat, anaya? Anya? Napigsa akon. Kabaulak manin ti agtrabaho. Kaya't mo matagbalin ang dishwasher mo, Ray. Wan, Tata Malyong? Sana nainawaw. Ang mga nagpanating ka. Alan Tata. Tulungan da. Dekabsat ni Panyang, tinang tulong kanyak mo, Ray. Isaw, tinang isir kanyak iti trabaho, ay nawaw. Ibagam ata tulungan nakmat. Anya? Narigat tikas di trabaho, baraw kay nawaw. Sana may bagay kan ka. Takanayon ka nga gigam iti tanaw. Ang mga nagpanating ka, ang mga naguyag ka, ay nawaw. Saan, Tata? Sa anak ngagsakit. Napigsa akon. Ay nawaw. Sige na, Tata. Apay ayaan na pilit ka baraw kay nawaw. Alaman lang ay. Sige, tapadasig to akasarita ti kabsat ni Nanam Apanya. Panyang ay nawaw. Kaya't kanuni munri trabaho. Anya? Mabalin niya ta nga isir ko itayan ka ay nawaw. Kwa. Si kaman lati makisarita iti kabsat ma'am. Takas la mabainak ba't amang ibagakin kwa na. Maasyanak ngamin kinimon repan niya ngay nawaw. Kasta unay apakaasi na kanyak. Isir ko kano iti trabaho na. Kaya't nakano ti sumurot kanyak ay nawaw. Sige. Padasag nga ibaga iti kabsat ko, malyaw. Kaya't mo ti agtrabaho, Monray? Uwan, Tata Dominador. Sige. Pagbigyan ka, iho. Ngam, iti may sa akondisyon. Anya day ta, Tata? Agtrabaho ka. Ngam, agiskwela kanto. Ha? Sumagmamanula bulan ti panagtrabaho. Ngam kalpasan day ta, agadal kanton. Mayat ka? Agurnong ka iti pagadal mo, Monray. Mayat ka? Sige, Tata Dominador. Sa akong tikadwang nga ginaw dito yung restaurant, Tata Malyong. Ay nawaw. Apa nga daka dito'y kusina ngay Monray? Tulungan ka nga ginaw, Tata. Ay nawaw. Saan dito'y tayan ti trabaho, Monray? Dito iti kayat ko. Tatlag kadwata. Ay nawaw. Ang mga numaungtan ka, barok. Agyan ka kanulang nga entrance. Kasi ka ti mangi-guide ka dagiti customer nga umunag dito restaurant. Ay nawaw. Malan Monray. Mapan kan iji entrance, wan. Bye-bye anak dito. Tatrabaho kya ginaw. Saan mo at trabaho dito?
Anjali! Rocco! Ayan nyo! Anjali! Sinalbag dagijaya tataon. Apayad din daksong batan. Hoy! Adda kayo when no awan. Buwisit dagijaya ka balay. Anjali! Rocco! Napanandaman ngatan. Oh, awan pa'y serbiyo akabalay. Kunayo asyak, ti saan na matatao dito'y mansyon. Ang ganda kayo matgayam, ti kanayon nga awan dito'y. Sinalbag kayo kitdi. Oh, malas ti kastoy abiyag. Agmamalasak at talaga. Naabakak lang arudan ni Tizugan. Awan pa'y masang putak at tao ni ti mansyon. Oh, buwisit kitdi, ti kastoy abiyag. Ay, nawaw. Mayat ati trabaho dito. Namalpas ti panaginaw ko. Ang tugtugawak dito yung restaurant. Ay, nawaw. Ay. Agurayak manan iti mainawan. Ay, amukon. Ag-Facebook pailaan niya. Ag-relax sa magkini. Ay, nawaw. Ha? Facebook? Ano ti password na dito yan, ay, dito. Ay, awan kayong password na. Dito. Duwang aldaw, nagtrabaho dito. Diyak pa'y nakita ti amok dito. Good morning, sir! Good morning. Ay, nawaw. Nekap sa dominador ti simang pa'y. Kat inawagan da iti, sir. Hanya ti kahit asawan da ito, ay nawaw. Kitaan nyo dagiti customer iti ruha, ha? Na. Alyog. Gawan ti araramidem. Mabalin mo atulungan dagiti waiter ang mga sikaso ka dagiti customer. Okay? Uwan, sir. Okay nga, Rod. Ay, nawaw. Sir, kunak mo't yan, Sir, mo't ti awag dagiti waiter ken waitress ken kwa na. Ay, sige. Tumulong ak man lang ang mga sikaso ka dagiti customer. Apayakas jay, ay nawaw. Kunana ngam amo na lang dakin kuko ay ti dayto restaurant. Ngam, kasla ni mat dominador ti busta ditaw. Ay nawaw, ay naguguluhan akaw, ay nawaw. Tinalagtalaan ti kapsat mo iti daya restaurant, panyang? Wen, malyong. Kaya? Ay nawaw. Isumot lagaya makas jay, Ay nawaw. Ay, pasensya kan panyang, Ado ti damdamagag kan ka, ay nawaw. Awan anyaman na. Mayat ti kasta. Agdamag ka. Tapno amumot ti mapaspasamak. Ay, panyang. Nabayag ka din ija abroad, ti gayam na nga akin kuko iti restaurant? Siguro. Ay, wan gayam. Kamustamat ni Munray. Kabailan nakadimot laan tinaitad at trabaho na. Ay, wen, panyang. Agin enjoy nagtrabaho. Ay, nawaw. Nalaeng nga makipulapul iti tao ni Munray. Ay, wen gayam. Malagip ka, panyang. Kasano gaya man nga itay kaso day di Sir Luis itaw. Ha? Timet ko nata nga asikaswenta ti maipapan iti day jay.
Wen, ngam saan pa'y akadagito'y malyong. Ay nawaw. Ti pa'y la panagimbag ni Sir Samuel ti unaan ta nga asikasuhan. Ay nawaw. Dakkel mo tinagbaliwan ni Sir Samuel niya, panyang. Wen, ata saan mi abinaybayan? Nangalam nga iti pinagpaagas mo kini Sir Samuel. At dapat mang tirtirapikin kwa nasaan ka day? Malyong, ado ti mabalin nga sitga na pagpatulungan ita. Nulakit di ta nagagat ka nga aguror iti tulong, at dalat ta remedyo. Ay nawaw. Bilibak ka talaga kin ka, panyang. Nalaing ka nagdiskarte. Ay na, talaga akasta. Masapul asuruan tayo amarigriga ti agbalinan na diskarte. Tawan mo't karon tinamnamaan tayo a pangalaan iti dakkel a kwarta. No di tagpatulong kadagiti addaan na saya at a panagpuspuso. Sa bagay mo't kedi ay nawaw. Sige malyong tarunwarak. Imawag ngamin itay ni Ibing. Agawid ka no ijay lugar da, kat awan mga sikaso ken ni Sir Samuel. Sige panyang ay nawaw. Agan anus ta. Ay, agan anus ka kun ako ma. Nakaluto ka na ba? Si kakumamot din nagluto. Cleopatra. Nalipatam samatan ti karim kanya? Banli ko? Ha? Sabi mo, hindi mo ako pagtrabahuan? Napanugak mo ta nagtrabaho. Ay basta! Kung ano ang promise mo, dapat tuparin mo. Anyan. Kasyanak mo ta, Cleopatra. Ay, walang kaasi-kaasi. Na, Kung ano ang saritaan ta, dapat lang natuparin mo. Ikaw ang magluto, mag-inang, maglaba. ay, Magtiis ka Sabi mo, pagbalinan na ka senyorita dito, kunam amangan maturog lang taramidak dito Cleopatra. Sige, padasam ti mangibaon kanya, tapumanaw na ako. Anya? Ay, sana. Di nakpanawan. Pinanawan na kung iti kalabas. Na ikawa. Kaslaak na ulila adimang. Isu please. Di kan pumanaw. Ay kung ganon, huwag mo nga ron akong ibaon-baon na Well, ala. Sige. Siya akong tiaglutaw. Saan kan abaunan? O ala, bilisan mo na nga ron Tani, mabisin na ako. Ay, matulog muna ako ha? Dapat, masarap ang lutuin mo ha? Wen, darling tubay. Ay, una yan. Grabe mo, di kinasadot na itapapay. Ano sa ko na? Tain karik mo namin na jak pagtrabaho eh. Agano sa? Tano asawak tunday tapabay. Siyak tumat ti matungpal. Siyak tau ti lutwan na. Ken ilabaan na. Ay, awan ni Ibing, Sir Samuel. Ha? Ni Monray, sir? Nasaya at matlata. Agtrab-trabaho ni Monray iti may sa restaurant, sir. Kaano nga agsubli ni Ibing, kunam, sir? Ay, inton maminsan abigat. Ha? Oh, ulitin man, sir. Ni kadi Madam Ariela? Nabayagan ajak napnapan ije mansyon, sir. Pinapanaw na kun ni Madam Ariela.
Jak maawatan ti ibagbagham, sir. mo masyon. Ijay ka di mansyon, ti kayat mo asawan, sir. Ay, kasjay lata, sir. Nauyong lata ti kabsat mo. Pinapanaw na kami kan ni Malyong. Awanen, ti babaunan da ijay mansyon. Minal. Jak maawatan, sir. Woko. Minal. Jak maawatan ti bagbagam, sir. Hindi. Agsangit kamutan, Sir Samuel. Bauda. Minalda. Nuan yaman ti pagsangsangita, Sir Samuel. Ag-relax ka lang. Di ka unag pampanunot, ha? Ala, huston, di ka nagsangit, sir. Ay na, awan anyaman na, Sir Samuel. Tinapatag, agpaimbag ka. Tulungam ti bagim nga agimbag, sir. Ay, natulog na naman si Baliko. Ay, mag-inayad ako? Maglilibas ako? Punta ako sa ili. Nag-text si Sir Rocco? Magkikita daw kami sa ili? Sigurista talaga yung tao. Alaan na adagos ang koleksyon ko, itinaglakwak. Adayta, nakapulas na ako. Ay, nagrawat talaga ititurog itong Baliko na ito. Ay, ang aga-aga, nakatulog na naman. Parang mantika na nakatulog. Siguro, kung alisin ko ang pagananay nito, hindi niya marikna. Ay, mapana kon iti ayan nilabang. Ay, magkakabalyo na naman ako. Hello? Hello, Rocco? In-cancel namanen ti awag ko. Awanan ba inday jay aroko? Ayan na nga ta. Ni Angeli ti awagak. May samot day jay nga Angeli. Apay adi na song batan ti awag ko. Awanan ba indagi jay adwa? Agpadada nga awan dito'y mansyon. Kan agpada mutla adi da song batan ti awag ko. Anya ti kayat asawan da ito'y? Nagkuyog ka di dagiti dua? Buwisit kit di ti kastoy! Awanan ba indagi jay adwa? Traidor da! Nag-text ni Angeli. Mami, sorry. Jak masungbatan ti awag yo. Adda kasarsaritak a tao. Importante
ti pagsarsaritaan ti. Text you later. Bye. Agsasao nga ta iti agpaiso ti anak ko. Anaya, agan-anos ka pailaang Ha? Anyat kaya't masawan? Saan ka pa'y ngamin na maikallaysa? Ay na, di mo pa'y panunutan ti may papan iti dayta mo nari. Awan pa iti panunot ko dayta. Ha? Ngamsyak, kanayon ko apang panunutan dayta. Ngamin, mabutengak. Amangan no maagaw da kati sa balikan yak. Monray, saan to ang mapasamak ti kasta? Namin, ada nagkinariyang ta. Saan ka di? Nubak nangakla ko ma. Nabayagan ngayong kalaysa ka. Ha? Awan ngamin ti mabalin ko. Linaksiddak mat ngamin ti inak. Bak nang mat day di papak. Ngam ko na ni mama. Isuka no lang ti agnomar iti kinabak nang. Anapanawan day di papak. Ta iso ti asawa na. Ala, baybay amon dayta. Di mon panunutan ti may papan iti inamon re. Masakitan ka lang. Awan serbiti kinabak nang. No saan ka mat analagsak? Saan? Buwan mat kit di Iso ngagtrabaho akit di. Tapno makaurnungak. Malyong, sika man ti kuyog ko Jeff Farm. Ay nawaw, sa Dino a Farm, Sir Dominador. Agsagana ka, ta ikuyog ka inton madamdama iti bagbaga ka farm. Ay wen sir, ay nawaw. Anyang itarami doon tayo ijay. Inta mga lakadag iti organic amula. Ano kasta, sir? At the organic farm apangal-alaan nyo kadag iti mailot-loto iti restaurant? Ay nawaw. Wen, ikuyog ka Jeff Farm, tapno mamuam. At si kanton ti baunag amapan mga lakadag iti natang kan prutas ijay. Ay wen, Sir Dominador, ay nawaw. Matungpal, sir. Kamaudyanan na. Nagswerte akita. Kamaudyanan na. Timama akmatlangan iti sugal. Kastoy kuma akanayon. Ti mayat mat akanayon ti aldaw ko. Makaparagsak gayam at talaga. Numangabak iti sugal. Papintasen na ti aldaw ko. Nagmayat pa'y timod nga agmaneho. Tinasayaat. Dumagasak man kiti iti balay ti maysa nga amigak. Aguray ka. Ni Mondri dayjaya. Iso ti magmag na iti igid ti kalsada. Isardang ko ti kotse iti batog na. Monray! Monray! Hoy! Monray! Timarayan nga imadayo ti loko a Monray. Mapanakit din. Naimbagaya menday jaya samsamantong. Kunadaan na opera. Ngam, naimbag metgaya man. Sayang Kamalin sa tinaramid ko. Ti panang papanaw ko kan ko na. Awanan ti maibaon ija mansyon. Imbes naman ang danak iti babaunan,
Isula ko man ti agbaya babaunan ni Diya mansyon. Sa bagay, ang damot kit di pagsayaatan na no awanan iti poder ko. Taawanan ti responsibilidad ko kankwana. Isupay apaggastusak no bilang agsakit. Awanan ti pakibiyangak iti dayjay amon re. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Addan ni Rocco, kat nakaidan iti kamami. Kaslawan nakita na, ti cellphone na ti ayan, ti atensyon na. Ha! Buisit! No saan nga agsaw, di jakmot agtagtagari. Oh, agpalasakit din. Iso ti rumbang nga umuna nga agsaw. Taisok ti nakabasol kanyak. Agtugawak iti abay na. Barang pagtagaryan nak. Talaga asaan nga agtagari ti buwisit. Buwisit kit ti kastoy abiyag. Hayag mo man dayta. Apoy nga inagaw mo ti cellphone ko, Ariel. Napatpatag daytoy a cellphone. Ngam siyak nga asawam. Iso ati rumbang iti daytoy a cellphone. Iyag mo dayta. Ano pagkaskas ta apay, Ariel? Di mo pa'y damagan no naggapuak? Addakan, sweetie pie, di mo pa'y kuna. Awanan ti patag ko kan ka. Ariel, di mo tadasaritaan tangag kanya-kanyata. Kat di tan bakibiyangan ti tunggal maysa. Manjak! Jak kayat, Rocco. Jak gayam kabailan. Jak kayat, sweetie pie. Ariela. Ano kasta ti mapasamak? Sigurado nga isukat na kun. Ba nag-ajak kaya ta mapasamak? Jak kabailan, Rocco. Please, isublita ko man ti sigod alinangan ta. Noan niya ti kukwak, kukwamhat. Kat noan niya mo ti kukwam, kukwakmat. Sige, awan mo ti parigot kanyak ka. Tilang matjak kayat kan ka. Kat iso ti panang tang ibasit mo launay iti kabailang. Yamom, saan nakagbiag na awan ka? Yamom, jak kabailan ti dumiskarte iti kwarta. Rocco. Tay titilaglagi pa, Mariela. Uray sinaan na. Baknangaklat ta. Tadamat pagtataodan ti kwarta. At bukod ko ang negosyo, tapno mo. Anya ang negosyo, Rocco? Basta, at damat negosyo, Mariela. Iso di nakarkaritan. Tanong ko na masinaan na. Sa anak amabutang, Ariela. Tandaanam dayta. Nasaya at tasimbang patkan, Angeli. Sikaman ti pagdamagak, kadyak kayat nga aglibak ka. Ha? Ano day ta, mami? Jay agpayso ko malaang ti ibagam. Diya kung nagdamag ka ni Rocco, tanapanunot ko ang nasaysaya at no si kalaangan ti pagdamagak iti daytoy. Ano ti damagan nyo, mami? Saan kayo kadi anagkuyog kan ni Rocco? Ha? Unay kayo matan, mami? Anya klase asaludsod dayta? Wen, kan saan laeng ti kayat ko nga isungbat mo. Saan, mami? Anya aga po nga
agkuyog kami ka ni Mang Rocco? Ha, pulos mo't Jak pagan ano akakuyog tikas kan kwa na. Ta sa anak nga agraraman makikuyog iti rupat kwarta. Huston! Wen kan saan lang ti kayat ko amang ngagankan ka. Ngam nakaado ka manen iti naibaga. Makapasurong kayo mat ngamin, mami. Tila damdamagan nyo. Ala, lipat mon tinaibagak. Sa anak nga na makaid na nga agpampanunot. O sige, tarumwarak. Apay nga takas di ti damdamagan ni mami. Anya ti kayat nasawan? Pagimunan nakka din ni mami? Ew! Pagan ano kumamot nga dayjay amang Rocco? Ay, nawaw. Nagpintas mo't kayam nito yung organic farm tiyamaw. Ay na. Nagadaw ti mula dito. Ay, nawaw. Naglalawag natin kan prutas. Ay, nawaw. Nagmaya ti lumangab iti presko nga hangin dito. Ay, nagmayat kat tibiyag tibak nangin. Aya, ay, nawaw. Kaano nga tamat na bumakna nga? Kaano nga tamat ang mapadasak ti maawagan iti sir? Ay, nawaw. Tay awagan dak kumamot iti Sir Malyong. Ay, nawaw. Nagmayat kat kuman. Sir Malyong. Adtuyen ti inumam. Oh, adtuyen ti kanam. Sir Malyong. Kunada kumamot kanya. Ilutek tabukot mo, Sir Malyong. Nagmayat kat ngatan. Ay, nawawi. Ni ibing mati umaw-awag. Ay, apay man ngatan. Hello, Ibing! Hello, Malyong! Kamusta kayo? Ayan mo itangay. Ayan araramida, Malyong. Ay, nawaw. Ada kita dito'y farm ti Amok. Binaunak ni Sir Dominador dito'y. Umayak mga lakadagiti natin ken protas. Ay, nawaw. Anya? Ay, sos! Umayak kita. Urayan nak. Bye! Ha? Oy, Ibeng! Hello! Ibeng! Na! Amo maya dito! Ibeng! Ay, nawaw! Inidupnan! Oh my kano dito! Oh? Amo na nga ta dito'y ayan ko! Ay, nawaw! Ay, nawaw! Kasano nga mom dito'y Ibeng? Kat nasi nagla dito iti balay, may Malyong. 10 minutes lang titarayan ti tricycle. Anya? Dito'y ti lugar yung Ibeng eh, nawaw! Wan, Malyong. Di tabangir a barangay ti ayan, may. Asi naglaan dito. Kastaya! Ay, nawaw! Okay. Apay nga may ka? Nawan, umayak lang makikaro ba mo, ha? Ha? Kat, kumusta kayo mo't ije syudad, Malyong? Damat ko trabaho kan ije restaurant. Wen Ibeng, insiriknak ni Sir Dominador, tagayam na kano takin kuko iti dayjay, ay nawaw. Kat isaw titaltal kanda amang imani hari ti restaurant. Isuan ni Sir Dominador, tinangibaon kanyak dito nga may mangalay tinatang kan protas, ay nawaw. Kasta aya? Siguro, nakikita mo ti amok nga kinkukwa dito yung farma niya, ay nawaw. Kailamit gaya. Ay, nay, katuan amok launay Ayan na nga. Diyak ay mo't nakita Ibeng ay nawaw. Anya saan nga ibagbagamot, Maryong? Agtal na ka man. Mom, ay, just give it like a cellphone. Makapakigtot. Ay nawaw. Samot nga min tarington mo. Song bata mo na. Sige. Hello! Nagdagulit ka mo't anak kayan, aya. Ibagak lang ako na nadyak ka na agawat hindi bisita, nagdagulit ka. Basta di ka mabalidya balay, kawanak jay. Bye! Ay nawaw. Addan sa kaapa ni Ibing Anya di imbaga na itay. Amok ka no ti amok nga kinkuka dito yung farm kin iti restaurant. Ay nawaw. Disturbon to madaya kular ay nawaw.
Maryaw? Awan mo't Adda, ibing. Kunam ngam amok ti amok. Asinaw ti bang pagam nga amok, ibing ngay nawaw. Di mo la siguro naawatan timbagak Maryaw. Ha? Awan mo timbagak akasta? Si kakik di man. Adda ko na lang aruday. Awan, Maryaw. Adda. Awan nga raw. Sige, tagawin na tayo nakagrubwat. Ha? Makigidanak kang kangagpasyudad, Maryong. Ay, nawaw. Ay, ibing! Inton bigat at pagagpasyudad! Inton bigat kanya umay di day, ah! Yan, suglakin to madamdama, tamakiturog at tituyan. Sigurado nga ko yung kangagpasyudad, Maryaw. Mawawatan na talaga day tanga ibing. Lumabalin, diyak kayatin ngagtrabaho ti amak na napanyang. Ngam isumit nagpilit. Ala, bay-bayam no kasta ti kayat nang aramidan balasang ko. Maawatak ni tatang mo. Takas jayak no daduma. Masikurana gawan tar aramidak. Nanapanyang. Palugod am latanon niya ti kayat nang aramidan balasang ko. Basta saan lakit di ngaglablabos Basta di naabuswan ti bagina. Wan matkit di anana. Kan uray ni Monre. Tanayon nga idandanaga. Taamangan lumabagnat. Gapo iti pa nagtrab-trabaho na. Kat amangan no adadakas ang mapasamakan ko na. Sana bale, tasaan mo't anarigat ti trabaho na balasang ko. Ay, ti kayat nantumit kat adalat ta iti abay ni tatang. Numabalin di na kayat ang maisinakin ni tatang. Ay, gagangay na. Ngamin, ni tatang mo tinangasasikaso kan ni Monre manipod basit. Katangay di na paimot kayat ti agiskwela. Takay kayat na mo't trabaho, palugudan tayo. Sana bale, tanalakalaang magtitrabaho na. Asistaran na laang dagiti customer sumre kiti restaurant. Labang, wag kang malikot, Lupatra! Papanamanan! Sa dinupay ko, ma? Di magde-deliver ng tinda nating green tea? Umaya! Tailakok mo'y dagiti tarong Ay nako, wag na! Mabigat ka! Kawawa naman si Labang! Basta umaya! Ay Tailakok saan nga rudan? Na! Bayada akton dagita alakom no sumangputak. Ibalang mo na ang mga naapit mo na nata. Anya! Ay sayang mo ta! Isungarot ang nagmula! Tamnuad da ilakok! Wano saan? Di si daan mo? Basta, babayaran ko kung naaman. Anya! Hintayin mo ang pagbalik ko. Bibigyan kita ng pera mo. Basta huwag ka nang sumama sa akin. Na! Sige na, Tani. Mala daw na ako. Naghihintay na yung pagbibintahan ko. He, karaan na, Labang. Na! Ay! Just kikit day! Napayagin nga da kabalyo ni Cleopatra. Ngam, aging gaita. Tsak pa'y napadasan tinakikabalyo ken kuana. Di nakmut kayat nga isa kay iti kabalyo na. Ay una yan. Nako, nakarami ako ngayon. Kasi dumami ang mga customer ko. Nailako ko lahat yung dala ko. Ay, ang sarap talaga ng ganitong trabaho. Kasi kwarta adagos. At saka, hindi lang basta kwarta. Malaking kwarta. At syempre, malaki rin ti sweldo ko. Ay naku, ang dami talagang pera ito. Ay na, nagmayat ko ma, kung pera ko lahat ito. Ay naku, yayaman na ako, no kaskasano. Ay, parang ayoko nang irinit kay Sir Rocco itong kwarta. Kung itatakbo ko ito, ay, yayaman na ako.
pwede na akong mamuhunan ng negosyo. Ha, magtago na lang ako no kaskasano. Ay, ano kaya? Ay, itaray ko na yata itong pera. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.